Ngiyazibulisela ninamkela emakhaya kwijelo losasazo lwe-MPK TV igama ndinguJessica Bobo la ngamanqaku atshotshentla kule veki sisuka kuyo ndingaphozisanga maseko masigawulo siwarhuqa. I-arhente yesibonelelo semali sikarhulumente ithi iza kubeka phambili indawo ezisemaphandleni ezifana nesithili OR Tambo ne-Alfred Nzo kulwabiwo lwezithuthi ezingama-48 eziphehlelelwe kuGompo. Umphathiswa wesebe lophuhliso loluntu uBukiwe Fanta ebezimasela umsitho. Kwamkelwe ngokusesikweni izithuthi ezingama-48 zixabisa i-23 miliyoni randi. Ezi moto ziquka imoto eziluhlobo lwe-double cab ezingama-27, i-Ford Ranger ezili-10 kunye neePolo ezili-11. Umanejala we-ofisi ye-arhente yesibonelelo eMpuma Kapa uBandile Maqethuka uthi oku kwenzelwe ukuphucula ukwanjiswa kweenkonzo kubaxhamli abangaphaya kwezigidi ezibini kweli phondo. In the past, it was difficult for us to access all areas in the deep rural areas. We are prioritizing those deep rural areas. There will be mobile teams that will be going to homes for those who are unable to come to our offices to present themselves, especially on programs like reviews, life certification, and any other important programs that we are running currently at SASSA. Umaqethuka uthi umsebenzi wezi zithuthi uquka ukuya eluntwini kuyojongwa kwakho izicelo zenkxaso kwaneempepha ezisesiqinisekiso sokuba umxhamli lo uye ufanele ukufumana le mali, nto leyo iza kubancedisa ekulweni ubuqhophololo. We're saying to people, come to our offices so that we can take your biometrics and verify with Home Affairs to confirm that you as a person you claim to be. Because in the past, we're encountering what is called identity theft within our system. Some never turned up, never responded to our call. Hence, you see them now, their grants are suspended. We have not terminated their grants, but we have suspended their grants. But as soon as you present yourself, we activate your grant and your payment is available within 48 hours. Umphathiswa wesebe lophuhliso loluntu uBukiwe Fanta ubongoze uluntu kuba lunakekele ezi zithuthi. Want to appeal to communities to protect government property. Alfred Nzo besinazo imoto zithathiwe 5 zirojiwe eBhayi same applies. So siyafuna ukuaphila kuba babayazi ba ezi moto ayizuzikarhulumente zezabo zazonceda bona so that we save abantu bethu abakwingxaki abakuzo. Nabasebenzi nabo ndizawuthetha nabo baxeba nabo babaziphathe kakuhle ezi moto because akuncedi bebentsha namhlanje ngomsa iseyirong. Ufanta uthi nabo belisebe banazo izithuthi abathe bazinika le arhente ukongeza kwezo zikhoyo. Ndinguyamkela Mtshiyo weendaba ze-MPK kuGompo City. Abahlali baseValencia eAdo bahlala nengxaki yelindle phantse inyanga ezimbini bathi le yingozi enkulu kwimpilo zabo kwaye yenza imeko zokuphila zibe maxongo. Umbutho iDemocratic Alliance utyhola umasipala waseSundays River Valley ukwafuna ungenelelo olukhawulezileyo. Ulandiwe Destile oneminyaka engama-72 ubudala ohlala nentombi yakhe kunye nabazukulwana bakhe unyamezele ivumba elibi lelindle lilingena endlini yakhe. Ngamanye amaxesha kuye kufuneke avale iifestire kunye neengcango zakhe ukunqanda ivumba. Uthi oku kumhlalisa kakubi. Eli lindle liphalala eyadini yakhe apho abazukulwana bakhe badlala khona, nto leyo ebangela inkxalabo enkulu kwimpilo zabo. Thina singabahlali balapha asihlelanga kamnandi kuba asiphefumli impilo iphilileyo. Kuba kaloku eli lindle uqalela phaa kwi-Easters, oko libhobhoza apha. Siyazama ke utasha urhulumente bamakeze nganeno. Kungona ke ngoku izolo bebeqala ufika bezowugalela apha. Sinabantwana ke abancinci, sinabantwana abahamba isikolo, bagxamfuza phaa kweli lindle ubheke ezikolweni. Bayabuya, funeka nikline nezo zihlangu kuba kaloku banale tyhufta. Siphila loo mpilo injalo, akukho nto intle phakathi kwethu. Ngangento yoba kunzima noba sivule iifestire neminyango ezindlini sihleli nje sivalile mba, asikwazi ufumana umoya omtsha, i-fresh air.
kuba kaloku funeka ngalo lonke ilixa sivalile. Sikhusela ke nobomi babantwana. uThozamile Zondani oneminyaka engama-60 ujongene nengxaki efanayo. La manzi amdaka avala indlela yokungena kwikhaya lakhe, nto leyo enyanzela ukuba asebenzise izitena ukunqanda amanzi aze enze indlela yokungena ekhayeni lakhe. Ubongoza umasipala ukuba ayilungise le ngxaki. Sitye kabuhlungu isihlazi oko le nto isenzeka. Nangumoya ungena endlini isitim sale nto asilali kamandi nabantwana, yinto esenza i-TB endibonayo lena. Nengxaki nabo nabantwana bahamba kwalapha kulaa manzi anale sewerage. Sokuthi ixesha elide sihleli nale meko nje siyiripota nathi. So ke ngoku saqonda uba hayi kunzima, nam ndisebenza la manzi for ukuwamiksa abe nokwazi uhamba ndiwatyhale. So sinengxaki yaloo nto apha ekuhlaleni. Kuzo zonke ezindlu ziqala apha zinale ngxaki. Mara ke ngoku ndavula apha kum kuba amanzi makangakwazi udama eyadini, aphuma apha kulo mbhobho apha efolweni. So sinengxaki enjalo engaske ngoku ihlangulwe loo ngxaki ngurhurumente. Umbutho i-DA ithathe amanyathelo ngakumasipala weSandes River Valley apho bafuna ungenelelo olukhawulezileyo kulo mba. The sewage system can simply not handle it. We had a pump that broke down. It was supposed to be fixed. Unfortunately, it seems it was not fixed. People have been living in these situations for quite a long time, and I could not just idly stand by anymore, and I had to go and lay a criminal charge against the municipality in order to try to get them to step up and to come and fix what needs to be fixed, because people cannot live like this. This is a health hazard. People cannot do business. This is a very poor community. Economic growth is extremely important for jobs, and businesses, people were unable to get into businesses. We've also had a situation where the private clinic here had to close down because they could not get to the clinic because the sewage was blocking the way. And also a preschool, a little creche, had to close down and the kids could not go to school, which is a tragedy for the people of this area. Lo masipala uthi ukuchitheka kwelindle kule ndawo kungenxa yeziseko ezindala kunye nokunyuka kwenani labantu. Lo masipala unesikhululo sokumpompa amanzi ukunceda abemi. Bacele inkxaso-mali kwisebe lezamanzi nogutyulo ngalo. We are making these interventions, temporary interventions now, to ensure that we are able to put a stop to this disastrous situation. But of course, the long-term plans we are implementing are short-term in terms of what we have been able to achieve up to now. Due to the recurrence of this, we have applied for funding from the Department of Water and Sanitation to upgrade this pump station. We have since received that funding, and subsequent to that, we then advertised for tender for the upgrading of this pump station. That tender is since closed, I think about a week or two ago. Umasipala uqinisekise ukuba uza kuyilungisa le ngxaki ngoLwesithathu umhla wama-22 kule nyanga. Kwindaba yaseMpuma Kapa TV, ndinguSinaye Ntshutu eAdo. Xa sikuloo ndawo umbukeli masevenkileni. Ndibuye nikwamkele kwakhona mbukelo sekhaya. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela eGqeberha uMelvin Matthews owabhala ingoma kaBrenda Fassie eyaba yindumasi kwihlabathi ngo-1983 ithengisa amacwecwe angaphaya kwamawaka angamakhulu 2.
uMatthews usweleke eneminyaka engama-57 ubudala emva kokuhlaselwa sisifo senhliziyo. Usapho, izihlobo kunye namagcisa ngongelene kwiholo eNafi Governday Fields ngoMgqibelo ukuzokuzimasa inkonzo yomngcwabo kaMelvin Matthews nowazenzela igama kwicandelo lobugcisa ngokubhala ingoma kaBrenda Fassie eThe Weekend Special neyathi yaba kuluhlu lweBillboard eMelika ngo-1983. Le ngoma yathengisa amacwecwe ngaphaya kwama-200,000. Ngonyaka ka-1984, uMatthews waphinda wabhalela uBrenda neThe Big Dudes ingoma ethi Life is Going On, eligcisa nelikhenkethe ihlabathi neemvumi ezifana noPercy Sledge kunye neThe Manhattans ngeminyaka yo-80 emva kokushiya iPort Elizabeth ngeminyaka yo-70. Elishiye eli emva kokuhlaselwa sisifo sentliziyo eGqeberha. Umhlobo wakhe longusihlalo weNorthern Areas Cultural and Creative Arts Council, uRicky Moss, uthe licandelo lilahlekelwe. He has, I can't imagine the types of influence or impact he made, because I can say my birthday is now in 22nd, and Melvin's birthday was in March, so he's just about 18 months older than me. But I have been developed by him in hindsight, not knowing that our path is going to become where we're going to be independent. But he really created that platform for us so that the world can see what Shorterville is an international. I can't put it more to you. And by the way, his talent was already discovered at Patterson High. This is his as an alumni of the school, you know. And you'll find most of the alumni of Patterson there. I just spoke with the secretary that was there when we were there, you know. And I must say, I'm really grateful for the turnout today. And his children are, as I said, in real distress, should I say. But we pray to God that everything is really going to work out well. Oogxa bakhe kwicandelo lezobugcisa bagxeka isebe lezobugcisa nenkcubeko nelingakhange libekho kule nkonzo yomngcwabo kaMatthews. Bathe lisebe liyasilela ekuxhaseni abaqambi nababhali bengoma. First of all, must hear their talent. You know, we are so downgraded here in South Africa. I mean, there is talent here. I'm a fan of Thebe. You know the group Thebe? I'm a fan of Thebe. I'm a group of Fiki Zolo. I mean, the Rockers were unbelievable. The Zane Adamses that died away. If you listen to Give a Little Love, I mean, those were international. What's his name? The caliber of music. Government must do much more because they don't know what they got. They got this rough diamonds that just need a little bit of polishing. You understand? That's what I think government must do with our artists. Usapho luka Matthews lumchaze njengomntu obeyintsika yosapho. All I can say is Melvin left a big legacy. He was a legend and has been a humble person. He's been there for us through thick and thin for the family, and he's been supporting his children. Luka Matthews ushiya ngasemva abantwana abane nabazukulwana abasixhenxe. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, Tungasandile Njongi, eGqeberha. Masevenkileni kwakhona mbukeli uzongayi indawo. Ndibukeni kwamkele kwakhona mbukelo sekhaya. Umasipala iNelson Mandela Bay abesingathe ukhuphiswano lobuntshatsheli be-Ironman ityeli lamashumi-21. uMatthew Marquardt waseMerika kunye noDaisy Davis waseGreat Britain ziintshatsheli zolukhuphiswano. Kwimozulu ebintle eGqeberha, iintshatsheli zamazwe ngamazwe zikhuphisene kukhuphiswano olubizwa ngokuba yi-Ironman African Championship ngenxa yokusingathwa kwelizwekazi. uMatthew Marquardt wase-USA ufike kuqala ezintanjeni
emva kweeyure ezisixhenxe ezinemizuzu engama-42 kunye nemizuzwana engama-57. Eli xesha awugqibe ngalo lo mdyarho limenze wayintshatsheli yolu khuphiswano kwicala lamadoda. uMarquardt uthi kubalulekile ukuzilungiselela. Still come out on top with the performance I did. I'm super happy with, and now I get to enjoy a little bit of South Africa a little bit more for the next couple of days before I head back to the US. Yeah, I mean, I certainly wasn't the happiest to have lost the front group in the swim, and so that was one thing that I wish had gone a little better. And then I also had some problems on the bike where I lost my nutrition actually twice. Once I actually turned around and had to go get a bottle because it had fallen off. So to be able to like overcome some of those things and still put everything together, I'm super happy with it. The course is obviously spectacular. I think it's what we would say a very honest course, and that it's very challenging, and it really makes sure that the best athlete, I believe, comes out on top. The swim, anytime you have an open water swim, that's obviously very challenging, and the course here, especially with the, I guess, southerly wind for most of the bike and the challenging road, I think made for a really tough but also very fun bike course for someone that's stronger on the bike. Kwicala basetyhini uDesai Davis waseGreat Britain uphumele ngeeyure ezisibhozo ezinemizuzu engama-46 nemizuzwana engama-30. Le ntshatsheli iphefumle yenjenje. I'm tired, and I'm not gonna lie. I knew I would be probably at the front or near the front coming out the swim. I would just use that momentum through the rest of the race, and I did struggle a bit on the back end of the run, but overall really pleased to take the win, and I can carry this momentum forward throughout the season, hopefully. I was almost trying to work out in my head how slow I'd need to run for them to catch me, and I think that was quite a good motivation. I knew that I had enough time in the bank to hold on for the win. I'm just, really happy. I was after a Kona slot, and I really wanted to experience South Africa. I've not been here before, and so far it's been really good. The community's really welcoming, and the course was great, and the support on the course, really kept me going, I think. It was strong, a strong small field, I think, but it was really good to get in the mix and race girls I've not raced before. We'll see, but definitely keen to come back at some point. Usedolophu weNelson Mandela Bay babalolobishe uthi kuphuhlisa uqoqosho ukusingatha umsitho wezinga le-Ironman nesele isingathwe amatyeli angama-21 ngesi sixeko. We are excited because our participants have increased to over 3,000, and as well with the economic injection, which is in the last financial year was 87 million in the whole processes of the event. We are hopeful that it's going to increase as participants have increased. We know the city has been abuzz since the beginning of the week. The economic injection is quite enormous, seated at 87 million. And we are quite aware that there are those even who have booked for 4 nights overstay, which are 20,000 plus participants, and those who are coming with the participants. The misunderstanding on the inclusion of the locals is, I think what we need to clarify first is that this is an international event hosted by our city, and it does not prohibit any local people from participating in the triathlon. And as well, the beneficiation on the value chain is mostly local people. If you talk to the vendors are local, those who are in the arts and culture space, your dancers, traditional groups, they are all local people. The lifesavers are all from local people. So the value chain is maximized upon by the local people. Umdyarho olandelayo Ironman African Championship uza kuba ngomhla wesi-7 kwinyanga yeSilimela KwaZulu-Natal. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguLinge Gcwabe eGqeberha. I-FC Ravens zintshatsheli zempuma Kapa kwizinga le-ABC Motsepe League emva kokubetha i-Old Grey ngenqaku elinye eqandeni kumdlalo obudlalelwa kwibala iSisa Dukashe kuGompo. Baphume ngobuninzi abathandi bebhola ekhatywayo eMpuma Kapa ukuzobukela i-FC Ravens yaseBizana ingquzulana ne-Old Grey yaseGqeberha kwibala iSisa Dukashe kuGompo.
Isiqingatha sokuqala salo mdlalo wokuhluza iqela eliza kukhuphisana namaqela kwamanye amaphondo siphele kungekho qela lifuna ugoba uphondo. Emva kwemizuzu nje elishumi kubuyiwe ekhefini, i-FC Ravens ifake inqaku isothusa i-Old Grey nebethwe okokuqala emva kokuphumelela imidlalo elishumi elinesithandathu ilandelelana. Ukapteni we-FC Ravens uKagiso Mthobisi uthi ukuphumelela kwabo kuthetha lukhulu kubo nakubantu abayinxalenye yeli qela. Ishinto enkulu kakhulu. I don't have words to say ukuthi imina ishinkulu kanganani, from the technical staff, presidential, players, everyone, every part of the, even the fans themselves too. If I can remember, sise Kohli la sise Jobe Khona, we're not able to play yet. Sihlala isikhathi eside kanjani with the hope yokuthi udlala, and the fans they stood balinde wazi wathi hayi asisadlali ngempela, then only one day left, so it's a relief though it's only the start of the journey now. Umqeqeshi we-FC Ravens uSibusiso Phopho Mapompo uvakalise ukuvuya ngempumelelo yabo esithi ngoku bajonge ukulungiselela ukukhuphisana namaqela akwamanye amaphondo. Uthi bazimisele ukuba kwisizini ezayo badlale kwiMotsepe Foundation Championship. Nilindele i-team edlalela ukuwina. Lanto besitsho uba sasimonelwa, besikade sitsho sisithi sizoyiprova loo nto uba besimonelwa, bekumele uba sesidlala i-playoffs. Zizwe zisiya kuzo, ngoku kufuneka siyiprove loo nto uba besapoze senyuka. So thina sikuloo nto yoba hayi kudala silibaziseka, uyabo. Now sifune esa stage siswe sikhange sikhe sisidlale, so sifuna uyosidlala. Umqeqeshi we-Old Grey uthi bebeyazi ukuba lo mdlalo awuzukuba lula. Yeah, look, we knew it's going to be a tough game, being the underdogs and being the rookies in the league, gaining promotion last year. It's our first year in the season, but as a club, we're very proud of what we've achieved. Unbeaten record in the league, and coming to this decider, we knew it's going to be a tough task. But I'm very proud of my boys. I'm very proud of the technical staff, and I want to thank the supporters who travelled all the way to this come and support us today. Usihlalo weSAFA kweliphondo uSandile Matha uthi lulwimi etywaleni into yokuba eliphondo belinikiwe ithuba lokuba lisingathe ukhuphiswano lwalo nyaka lokuzibekela indawo kwizinga leMotsepe Foundation Championship. Abukho bunyani apho. Uthetha nomuntu ohlalayo pha kwi-competitions committee ka-national, and yesterday I was talking to chairperson we-competitions committee, and then I also talked to chairperson we-pro-land we-province. You see, I dismiss it. Imba ngani ufonele uchairperson we-competitions national, maybe mhlambi ndayimissisha kwi-meeting ebesinayo 2 weeks ago into yoba besinikiwe uba maso-host. Kusabhidwa, kuyabhidwa, and ii-provinces ezibhidileyo pha it's Western Cape, Limpopo. Alikabhengezwa iphondo eliza kusingatha le midlalo neza kudlalwa kule nyanga izayo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguNdumiso Nonakasa esisadukashe kuGompo. Bukeli bekangako besukuphathele kona kwezi indaba kula micala ndinguJessica Popo negqiza le-MBK TV ndibamba ngazo zozibini.